Rozważanie zostało zainspirowane homilią ojca Augustyna. Link w opisie. Nie można bezkarnie nienawidzić części własnej historii, bo prędzej czy później zaczyna się nienawidzić również siebie. Być może i ty nosisz w sobie takie pragnienie, żeby wyrwać kilka stron z własnej historii. Może są wspomnienia, które najchętniej spaliłbyś bez czytania. Może są twarze, których nie chcesz pamiętać, słowa, które nadal bolą, chwile upokorzenia, zdrady, grzechy albo momenty własnej słabości, od których uciekasz od lat. Człowiek często nie marzy o nowym życiu, ale o życiu, w którym nigdy nie został zraniony. Chciałby istnieć bez bólu, bez wstydu, bez tych wszystkich ran, które nosi głęboko w sobie. Problem polega na tym, że kiedy próbujesz amputować własną przeszłość, zaczynasz amputować samego siebie. Nie można bezkarnie nienawidzić części własnej historii, bo prędzej czy później zaczyna się nienawidzić również siebie. Wielu ludzi żyje tak, jakby mieli w sobie zakazany rozdział. Są tam rzeczy, do których nie wracają. Słowa, rozmowy, decyzje, upadki, odrzucenia i człowiek buduje wokół tego mury obronne. Zaczyna udawać silnego, poukładanego, świętego, niewzruszonego. Ale to tylko maska, bo pod nią często siedzi przestraszone dziecko, które ciągle krzyczy: dlaczego mnie to spotkało? I właśnie dlatego tak wielu ludzi nie chce patrzeć na mękę Chrystusa, bo Golgota jest lustrem. Człowiek widzi tam własne rany. Widzi zdradę Judasza podobną do własnych zdrad. Widzi samotność Jezusa podobną do własnej samotności. Widzi odrzucenie, wyśmianie, niesprawiedliwość, lęk, bezsilność, płacz, opuszczenie. Krzyż jest przerażający nie dlatego, że pokazuje cierpienie Boga, ale dlatego, że obnaża prawdę o człowieku, a jednak właśnie tam zaczyna się uzdrowienie. Bo Chrystus nie przyszedł po to, aby powiedzieć ci: zapomnij, udawaj, że nic się nie stało. On mówi coś znacznie trudniejszego. Pokaż mi swoje rany. Człowiek chce ukryć rany, a Bóg chce je oświetlić. Człowiek chce zapomnieć, a Chrystus chce przeczytać najtrudniejszy rozdział twojego życia razem z tobą. Szatan działa w ciemności. On naprawdę panuje nad wszystkim, czego człowiek nie chce zobaczyć w świetle Boga. Nad każdą ukrytą nienawiścią do siebie, nad każdym tłumionym żalem, nad każdą nieprzebaczoną krzywdą, nad każdym wspomnieniem, które wywołuje w tobie wstyd albo rozpacz. Tam właśnie tworzy więzienie. Najpierw pojawia się dozorca, lęk, potem sędzia, oskarżające sumienie, a na końcu cela życie w nieustannym napięciu, pretensji i samoodrzuceniu. I wtedy człowiek zaczyna grać kogoś, kim nie jest. Musi być zawsze silny, zawsze mądry, zawsze podziwiany, zawsze potrzebny, zawsze zwycięski. Nie wolno mu się pomylić, nie wolno mu przegrać, nie wolno mu płakać, nie wolno mu pokazać słabości. A im bardziej buduje taki fałszywy obraz siebie, tym bardziej wewnętrznie się rozpada, bo człowiek nie został stworzony do życia w teatrze. Prawdziwa świętość nie polega na udawaniu doskonałości. Świętość zaczyna się wtedy, kiedy człowiek przestaje uciekać przed prawdą o sobie. Kiedy potrafi stanąć przed Bogiem i powiedzieć: tak, to jestem ja. To są moje rany, moje grzechy, moje lęki, moje upadki, moje ciemności i nie chcę już dłużej udawać. Dopiero wtedy Chrystus może wejść do wnętrza człowieka naprawdę. Nie uleczy cię Jezus, którego traktujesz jak religijną dekorację. Nie uleczy cię Jezus, przed którym ciągle grasz.
Uleczy cię tylko ten Chrystus, przed którym odważysz się otworzyć całą księgę swojego życia. Również te strony poplamione łzami, wstydem i krwią. I może właśnie dlatego zmartwychwstały Jezus zachował rany. To jest coś absolutnie wstrząsającego. Po zmartwychwstaniu mógł przecież mieć ciało idealne, bez śladów cierpienia. A jednak pozostawił ślady po gwoździach, przebity bok i ślady korony cierniowej. Dlaczego? Bo twoje rany nie muszą być znakiem klęski. W rękach Boga mogą stać się miejscem światła. Największym dramatem człowieka nie są jego rany. Największym dramatem jest życie tak, jakby Chrystus nie miał do nich dostępu. Dlatego nie uciekaj od swojej historii, nie przeklinaj siebie sprzed lat, nie nienawidź własnej słabości, nie próbuj wycinać fragmentów swojej pamięci. Jeśli oddasz Jezusowi nawet najciemniejszy rozdział swojego życia, On potrafi zrobić z niego miejsce spotkania, a nie potępienia. Bo czasem właśnie przez ranę człowiek po raz pierwszy naprawdę spotyka Boga